Hindi naman siya yung didikitan sa rin talaga. Yun! Parang nagkaan na, sandi ka na. Shoot na. Sabi ko. Nag-idol mo, tawanan na idol. Hey! Hey! Good! Bahong gupit eh. 2-0. Kaya pala eh. Dahil mo pa na rin dyan ah. Uy! Uy! Grabe, tama ng mukha! Ay, kaya pala ba ito? Wala na. Yun, baba. Yun. Yun lang yun. Para madala. Miss, jambol. Miss. Yes, para matapos. Galing. Tik na po. Dali ka eh. Ay, ito. Ayun, tinadali ka oh. Ang lakas yung pitch. For one. Ayaw na si Bosonel pero panay power pa. Kaldag na kayo. Foul. Kaya namangan na dito. Nag-ulit eh. Kailangan niya naman. Score. For one. Dalawa. Go! Labon, bawi! Uy! Yeah, bal. Doon ka sa pupuntahan ko. Paikot si ano yung paikot. Doon din siya papunta eh. Apat na sila, puro na, di ba? Ule! Go! Porto! Next games! Landyan si Lebron James. Laki. Pao pa kasana yung laro. Maligo lang to eh. Marami magiging kasama to eh. Gusto Peter! Yan! Yun! Doon lang eh. Doon pa lang. 5-2.
Ayun. 6-2. Oh! Wah! Gusto! Peter, baba! 7-2. Baba, baba! Peter, gusto! Ayun, diba? Nice! Oh, shit. Board. 7. May tao na sa likod. Tutok. 7-3. 7-3 na. 7-3, 7-3, isa pa! Galing. James good. Pasok pala 8-3. yun eh. Nice pass, Ter! 8-3. 8-3. Galing. 8-4. Gusto. Eight five. Foul pala. James pala eh. Foul. 8-4 pa rin. Right! Bakit nagbibidyo ka ngayon? Kanina naglaro sa Batika ni Bibi. Malulubat na eh. Kanina nagdamda ng... Malulubat. Hindi naman. Tatlo sumabay? Ah. Ano yung 10 years? Nice! Ibabaw, Will, ibabaw! Tagang double purpose kasi ginawa mo. Pal. Oy, pal na yun. Martin, seniors ka na hindi nagdadala ng tubig. Alam ka, pisto po dito? Tira ka. Wala. May kalaban kayong referee. Yan ba yan, Kai? Galing. 8-5. Girang. Tira na. 8-5 ha? Nice, sir. 9-5. Lakas. La! Uy! Lungo! Ah! 0-5. Peter pala yan? Tiyaya. Nakuha mo, right? Oh. Pass and shooting. Grabe ka na ng mga highlights. 0-6. Yo, idun din. Tumba rin. Si Willie. Oh. Try ka lang win. Ibigay na yan. Bato.
Bato na hindi kumita. Dalawa, tatlo! Galing. 1-6. Tatapi sa area, oh. 1-6. Ibigay na! Sige. Nako, walang bantay. 1-7. Hindi mo na mahabol. Check down, check down, check down. Lakas, lakas. Oo. 2-7. 2-7, kunti na lang. Sarado na Miss Hall. Yeah, bigyan mo na. Bigay. Hindi yan matapos. Bigyan mo na. Labas. Ano score? 2-7. Yan na. Ayan o. Matik. Okay, Bads, basic na yun. Oo. Kala ko si Brian. Ball daw. Foul. Tawag. To 7. 12-7. Sampo daw. Wala, bagkas kami ni Hindi kasi nagbabayad yan eh. 12-8. Apat, pungit. Butas kayo, butas. Wala basta walang kasi. Oh, cut, Peter. Tira. Pasok. Alanganin kasi yung pass. Hindi pumasok. Punta kay si Ronaldo. Ano din? Pero yung laman ng bag niya. Duda ko yung katulad din sa amin ah. Ang laman puro damit eh. Kalides. Wala. Kunin mo lang yung pumusta natin, panalo tayo. Kunin mo kay Cartel. Itong bato. Sayang na yung ano mo no. Tira! Muna lapit. Yun! Tira pa. 3-8. Tinira mo din, pre. Tira na. Muna lapit. Gusto na lang. Gusto. Tira. Ah! 4-8. 4-8. Wala, anim na. Grabe yung ganun. Ligo pa niya.
talaga. Malaman mo talaga yung amoy mo eh. Lupit ka kanina. Sampo, sampo. Sayang pa. Foul. Nahigop. Huwag ka na mag-Peter, panglas ka na. Score ba? 5 na, no? 4 pa lang. Nine, 4-9. Wag ko piyansa, basa-basa. Warning nyo na agad. Warning yan, ayahin yan. Doon na lang eh. Isang tira niya lang eh. Salamat kayo, injury pa itong isa. Maiwanan yung ano eh. Ganaan mo, maiwanan yung isa. October. Yun! October 2. Four zero. O silang. Pisto. Nalo kami! Naman ng 6 kanina. Nalo kami, pre! Nice. Warning. 5-0. Warning na! Trabaho na. Matalo kasi gagamitin yung nuclear eh. Galing. Panis! 5-1. Kobe. Kobe. Ano nalaman mo ba dyan? Ikot. Kita. Cut. Tira. Yan, pagka tira. Board. Isa pa. Malayo. Galawin, Will! Ikaw lang, tama lang. Yan, ikot lang. Switch to Peter. Kasi marunong mag-ano eh. Five, one. Ikot lang, ayan. Switch to Peter. Tira. Tira. Favorite. Diba? Last. Favorite Peter yun eh. Oh, balik, Kimidjo! Oh! Kumpiyansa. Sige lang. Last one. Last one. 6-1. Tira. Foul. Foul yun, landing. Ano, landing? Oo, landing. Legal landing yun. Ano yun, airplane, landing? Bang! 6-2. Labas. Last. Dalawang isip. Pisto ka. Peter. Yan. Galaw! Kan. Tira.
Last touch. Last touch. James, decision, miss. Miss, miss. Ah, miss. For the win. Oh, bola. Kanila. Dalawa dito. Dalawa. Gilid. Kanan. Bilisan mo. Got it. Walang nag-foul. Labasan na.